Pamiarsa, pandemi ngawinang akeh krama sane nguah swaginanipun ke sektor pertanian. Napi malih pertanian kadadosang genah ngruruh pangupa jiwa krama Bali malarapan kawentenan subak. Parindikan inucap kabaosang olih Kasubag TU Balai Karantina Pertanian Kelas 1 Denpasar. Kasubag TU Balai Karantina Pertanian Kelas 1 Denpasar, I Nyoman Sujantara maosang, COVID-19 janten ngaonang pariwisata Bali. Nanging baga pertanian Bali kadadosang genah ngruruh pangupa jiwa sane kasokong ring kawentenan subak. Asapunika taler ri tepengan mangkin tatkala pandemi ngawit nglimbak eksportir anyar sane kasokong ekspor komoditas pertanian. Lianan punika, ekspor majeng komoditas pertanian kantos ka dura negara kauningin tedun, sangkaning akehnyane pawatesan penerbangan. Janten kanan inucap kaanggen selah majeng angga pariwisata antuk mauwah ring sektor eksportir pertanian. Kalau peningkatan terkait dengan eksportir, itu memang ada eksportir baru, ya, untuk mendukung ekspor pertanian, komoditas pertanian. Dan memang adanya penurunan karena adanya terkait penerbangan, ya, terkait dengan penerbangan ke luar negeri. Produk yang diekspor yang menurun, Pak, ya? Tapi pelakunya meningkat, Pak, ya? Pelakunya mengalami peningkatan, produknya juga ya sedikit stagnan, ya, bahkan ya sedikit menurun. Apakah bisa menjadi peluang besar untuk para pelaku pariwisata semuanya? Ini menjadi peluang yang sangat besar sekali karena perubahan daripada sektor pariwisata ke pertanian itu yang lebih dominan. Kapiambeng pawatesan penerbangan inucap, dane ngaptiang prasida molihang sokongan saking pemerintah, mangdane ekspor komoditi pertanian mamargi antar. Ri sajeroning utsaha nes panglalah COVID-19, krama kaptiang disiplin nglaksanayang prokes 6M. Pola hidup sehat bebas COVID-19 inggih punika ngangge masker, nyaga jarak, ngwasuh tangan, ngirangin mapupul, nincapang imun tubuh tur anut ring samian pawarah COVID-19. Indrawan, Bali TV.